Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna de' namelo tarima iyaro de' nangakui, de' nayakini. Makkeda iyaro Korangnge ada-adanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga aga mancaji parenta ri lalenna Korangnge itu tidak diterima. De' nayakini makkeda engka salimonrinna Puang Allah Ta'ala. De' nayakiniwi makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala maneng makko. Bahkan sekarang ini ada yang memahami bahwa Al-Quran itu 40 juz. Ini semua perlu sih teman-teman lebih tinggi hadirin. Bahkan engka tona makkukkuewe, lele-lele podangngi tauwe. Iyatu Korangnge oki-okimi. Artinya dia tidak menganggap bahwa itu adalah ayat-ayat Allah. Itu adalah firman Allah. Di samping itu, tania bawang ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala nasakkareng yang berupa Al-Quran, tapi ayat-ayat Allah yang tersurat pun juga diingkari. De' nangga iyaro tallewe nite mata pancajianna Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyatu makkingnge sining tomatoa malebbi engkae hadire, engkae massakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ancamanna luar biasa narampe ri lalenna iyewe aya'e. Aga ancamanna sining tomatoa malebbi engkae hadire? Di ayat lain makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Iyato engkae massakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, mereka itu dimasukkan di neraka selama-lamanya. Bettuanna pannennungi Puang Allah Ta'ala ri lalenna neraka. Tidak akan dikeluarkan. Iyana bahayana to engkae massakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Iyatu ko engka tau passempajang nabiasa mabbelle. Ya, insya Allah, sellengngi na de' nassempajang seumpamanya, icallangi sempajanna, icallangi bellena, pada akhirnya insya Allah tetap dimasukkan di surganya Allah. Ipaccappu iyaro dosana ro nappa tama suruga. Naiyakia to engkae massakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Di dalamnya itu mereka dalam selama-lamanya. Dipannennungeng metto tama ko, de' naga yaseng makkeda engka wettunna sekian dihabiskan dosanya, tidak. Tapi khalidun, ipannennungeng. Padahal sining tomatoa malebbi engkae hadire, iyaro Korangnge napanunnu Puang Allah Ta'ala, salah satu mujizatnya Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu hebatnya Al-Quran, sampai sekarang tidak ada yang mampu mengganti isinya. Kalaupun ada yang terganti, maka Allah segera menampakkan, memperlihatkan melalui dengan para hafiz Quran. Iya ko engka Korang napalsukan tauwe, itu tidak lama langsung ditemukan itu. Tappa engka ero pakkapala Korang tappa runtu'i. Itu adalah petunjuknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamin itu Korangnge. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kami yang menurunkan Al-Quran, kami pula yang menjaga kemurniannya." Jaminanna Puang Allah Ta'ala. Lettu esso kiamatna, insya Allah, Quran ini tidak akan bisa diganti-ganti oleh manusia. Iya. Bagaimana dengan isi Al-Quran? Dzalikal kitabu la raiba fih. Iyanatu kitta'e naseng Puang Allah Ta'ala, la raiba fih, de'gaga keraguan di dalamnya. Makanya ketika Allah memberikan janji-janji pada hambanya, yakinkan itu. Iya ko engka najanci Puang Allah Ta'ala nakorangnge, yakinkan itu. Cuma terkadang kita itu ragu. Iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, Allah pasti ganti 10. Kadang kita ragu. Wabbereangngang mai hana cappu de'gaga passellena. Keraguan. Sehingga apa yang terjadi? Penggantinya pun tidak datang. Iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi mitau lao ri iyya naseng Puang Allah Ta'ala, warengngi laleng asagenang, warettoi dalle tennisa'na-sa'na, yakinkan itu pasti. Iya ko makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko takkappo ajjalengnge tidak bisa maju, tidak bisa mundur, yakinkan itu. Jadi itu ayatna Puang Allah Ta'ala, de' nengka ada-ada huballena nakurang. Cuma terkadang kita ragu dengan ayat-ayat Al-Quran. Ya. Begitu hebatnya Al-Quran, sampai Nabi pun juga memberikan dalam hadisnya janjinya. Jancinna Puang Allah Ta'ala melalui hadis Nabitta, "Iqra'ul Quran." Bacai Korangnge. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah." Takkappoi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, syafi'an li ashabi, memberikan syafaat kepada orang-orang yang membaca Quran. Tidak sama dengan kitab-kitab yang lain. Membaca majalah. Sekarang banyak bapak-bapak, ibu-ibu ini nasessa alena narekko engka majallana pole na de' natemme, nappa engkasi pole. Tapi tidak pernah merasa rugi kalau tidak pernah membaca Al-Quran dalam sehari. Iya ko de' tulle bacai nasaba de' sia kesempatan makkatenni Korangnge. Ya, aga ro tapala, tausahakan inaro tabaca. Aga tapala seumpamanya. Meloki matinro, astagfirullah, de'pa je kesina ko baca-baca Korangnge, nangnge mena matinro iye. Segera baca Al-Quran, surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iyako tau de' nengka nagguru tajwid, nengkalingai baca makkuaro, nasengngi maogi. Naseng maogi ladde' mana batena bacai. De' na maogi, makko metto pi ro nacoco'. Ahada. Semmakana ogi, naseng batena mabbaca Quran, qul huwallahu ahad, Allahus samad. De' na maogi, makko metto iro. Itu. Ina tu makukke sini teman-teman lebih kengke hajare mempelajari Al-Quran itu. De' nengka nacappu. Iyako makkukkuewe, biasa ro ta mangaji, to magguru, bang magguru mangaji, to macca. Ai, de' pabaja tu. Ipelajari pero teppunna rubu'e, bagaimana yang bagusnya, bagaimana yang baik dan benar. Bukan hanya mempelajari bagaimana penyebutannya, tapi engka siaseng ilmu tajwid. Makanya anak-anak di pesantren itu, tabe, ada yang lancar bacaannya, tapi kalah dengan makhrajnya. De' itu sih makanja teppunna. Engka to tu makkukkuewe lancar bacana, makanja teppunna rubu'e, tapi iyaro de'gaga ilmu tajwidna. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, de'gaga tajwidna. Makkedami bawang, "Innalladzina," na gaga tajwidna ro. Musti makkeda, "Innalladzina," massaddi nungnge musti maccenno'i. Mega mopa, mega mopa. Jadi kadang yang kita temukan lancar bacaannya, maknanya bagus, tapi kalah dengan tajwidnya. Ya. Tapi iya ko engka kibaca nasibawai yaggurui sebelumna, ipakanjaki teppunna rubu'na, ipakanjaki tajwidna, fa insyaallah. Ini Al-Quran. Ya. Akan memberikan pertolongan kepada orang-orang yang selalu membacanya. Alena matu mangolangi yolona Puang Allah Ta'ala. Fasyaffi'ni fih. Arengnga kasi laleng Puang marengngi syafaat. Iyana he maroja nataro baca kae. Iyana he nala sara tudang-tudangka kasi e baca kae. Okko togi otoe, okko togi kamarae, okko togi bolana, okko togi galungnge. Fasyaffi'ni fihi. Berikan saya kesempatan, berikan syafaat. Al-Quran matu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ketika yako yassakkarengngi ayatna Puang Allah Ta'ala, nauzubillah min zalik, neraka selama-lamanya. Bahkan ayat denre urampengki, "Innalladzina kazzabu bi ayatina," orang-orang yang mendustakan ayat Allah, "wastakbaru anha," dan menyombongkan diri, tidak jauh beda dengan iblis laknatullah. Disuruh sujud tidak mau, kenapa? Merasa diri lebih hebat. Ina tu biasa urampengki makkeda marommo tu mubba kesombongangnge, atakabborokengnge, iya ko engka lebbi-lebbi. Pada-pada iblis laknatullah. Lebbi naseng alena paddissengenna, mereka lebih hebat daripada Nabi Adam. Mereka lebih tinggi nilainya daripada Nabi Adam, maka sehingga dia tidak mau sujud. Naseddinni alena matanre paddissengenna, dena namelo pakalebbi padanna rupa tau, nasaba tuli naseng alena hebat. Eh? Dena namelo hargai panritae, dena namelo hargaiwi ulamae. Kenapa? Mereka merasa lebih hebat dengan ulama. Bahkan ada yang sampai berani mencela ulama, nauzubillah. Kenapa? Muncul kesombongan dengan ilmunya. Padahal orang yang semakin banyak ilmu, semakin banyak berisi, semakin merunduklah seperti padi. Jadi matanrattu to magai paddissengenna. Matanrattu to matanre paddissengenna. Siangka iyaro ampe kedona. Ini penting hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Lebbi-lebbi wi dalle'na marommo to tu nubbaki tau atakabborokeng. Sembarang mi nagorengngi tau peddi'e, sembarang mi lo napodangngi tau peddi'e. Kenapa? Hawana di. Bahaya. Iyanatu yampengngi agamata ilalenna hadise'e. Makkedai Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipubenei makkunrai nasaba eppa persoalan. Pertama, li jamaliha, nasaba acantikenna. Li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Tapi hadis ini tidak hanya sampai di sini. Ada peringatan selanjutnya. Fasfar bizatid din. Pitte laloi nasaba agamana. Magi de naponrioloi Nabitta nautamakangngi waramparangnge? Makkeda namo mega waramparanna tauwe, narekko de natoppoki agama, weddingngi makkasolang. Yang kedua, magi tania waramparangnge naponriolo Nabitta? Makkeda iya waramparangnge wedding lennye silalona nasaba elona Puang Allah Ta'ala. Tidak selamanya harta itu menetap. Iya matori rita berri mappakario-rio, tidak lama kemudian mappakaterri-terri, magai nala manengngi Puang Allah Ta'ala waramparanna. Makanya jaga talliwe-liwe. Biasa engka tau irita macca. Luar biasa. Nalai paddissengenna Puang Allah Ta'ala, mereka gila. Irita awatangenna engka tau ko ri bo'na tanae naria Puang Allah Ta'ala agalakeng jokka 70 taung umuru'na, 60 taung yarejja sempatang jokka, 10 taunna ipapeso ko Puang Allah Ta'ala, magai nalai Puang jokkana sesa. Engka tau yareng umur 60 taung, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Begitulah cara Allah mengambil. Jaji, de gaga wedding takkaborokeng nasaba maga anunna maneng Puang Allah Ta'ala, sining tomatoa malebbi'e ke hadere. De gaga. Semua adalah milik Allah. Jadi, iyako engka paddissengetta narengngi Puang Allah Ta'ala, isukkurukiwi, ipake pakarajai tauwe, ipake pakalebbi tauwe dan sebagainya. Itulah ilmu yang berberkah. Narengngi Puang Allah Ta'ala dalle waramparang, ipake tulungi padatta rupa tau, insya Allah. Inatu waramparang mabbarakka, insya Allah. Jadi, ko engka tau matanre paddissengenna jauh dari agama, matanre waramparanna jauh dari agama, makkasolang itu. Makanya, apa kata Nabi? Fazfar bidzatid din, pitte nasaba agamana. Tidak sedikit orang sekarang, Bapak Ibu yang hadir, nasaba waramparanna mi nakkatte ko manittunna, jabatanna mi naharapkan ko manittunna, bukan karena agamanya. Apa yang terjadi? Matanre paddissengenna, jabatanna, matanre toni waramparanna, de'na toppoki agama. Namo matuanna natuna-tunai to. Namo matuanna natunai-tunai to. Masirini makkeda, "Iye, Ma." Maga nasaba nasedding alena yase na matuanna. Ayana ko mabela ti pole agamae. Iya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, bahkan engka ancamanna lalenna hadis Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha." Nigi-nigi poji siddi to nasaba waramparanna mi nellung, waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran." Degaga tambaiyangngi banna pakkereka simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji siddie tau nasaba abbatirenna mi napanomoro siddi, abbatirenna nautamakan, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi banna atunangeng simata. Tapi coba karena agama. Agama membahagiakan dunia akhirat. Agama memberikan kebahagiaan dunia akhirat, insya Allah. Iyako engkai runtu manittu nasaba pitte nasaba agamana, dekat dengan agama, maka ladda napakaraja, napakalebbi matuanna. Mo mabbicara maka to kanja, mabbicara sibawa tomatoanna, maka kanja, maka dekat dengan agama. Kita kembali kepada persoalan sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, aga na akibatna matu to makkenge'ewe? Bahkan narampe Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha." Aga naseng? "La tufattahu lahum abwabus sama." Iyako matei matu to makkenge'ewe, dene timpaka bebanna langi, naseng Puang Allah Ta'ala. Ketika rohnya dicabut oleh malaikat Izrail, meloni lo istori ro nyawana, ro rohna, malaikat semua pada bertanya, "Niga iyaro Izrail?" Atanna Puang Allah Ta'ala engkai takkaboro-boro, taliwa-liwa, de namelo sujud ri Puang Allah Ta'ala. Maka semua malaikat berdoa, "Engkai tu Puangnge, de namelo sujud." Nasakareng ayata, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tufattahu lahum abwabus sama." Dene timpaka babanna langi tu makko itu. Lokegani. Bahkan lebih celaka lagi, "Wala yadkhulunal jannah." Deto natama suruga. "Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." De natama suruga to makkenge'ewe gangka tamana untae ri goro'na jarungnge. Tena tama suruga, gangkanna tamapi ontae ri goro'na jarungnge. Biasa mokki tu mita unta kapang, biasa matokki mita goro' jarung. Yako goro' jarungnge merita, bos sekalian, pitta'e lagi makarejjingi patama. Apalagi ko iyaro untae, di dalam tafsir Al-Muyassar dikatakan, bahasana Puang Allah Ta'ala makkeda pabbettuangenna, mustahil itama suruga to makkengnge modele'na. Mustahil i, bettuanna mustahil. Ito engka itu massakkareng aya'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka makkukkuewe maderri napaseng-pasengi ana'na, "Nak, wapaseng-pasengi laloki, Nak, namo de massempajang ko makanja mi sipa'mu." Iyaro appaseng-pasengi ko nacciddi. Amo naseng de massempajang, yang penting sipa'mu pakanjaki. La ilaha illallah. Pappaseng pole kega iye? Tania pappaseng agama iye, pappaseng tau kuttu. Ini termasuk bagian mendustakan ayat-ayat Allah. Mo naseng de massempajang tu, Nak, yang penting sipa'mu bang pakanjaki. Weh, kasina. Nacampa-campa toni ana'na, mapaseng-pasengi lalo ko, Nak, namo de massempajang. Yang penting sipa'mu bang pakanjaki. La ilaha illallah. Masih banyak yang lain, sining tomatoa malebbi ke hadere. Lele pengaruhi-pengaruhi tauwe, lele podangi-podangi tauwe. Jaji de itu na to hera makkukki ko maderri engka tau iruntu makkoro makkedai. Daripada to massempajang majate sipa. Ede nagilisi. Ketu naseng iyanu passempajang, ih, pabballeang kuri. Kuwiti bateta massempajang, ai, mega matuji dalleku naiko, ai. Magi naseng, makaji nessa nasengi. Bateta massempajang nasengi, esso wenni ki lo bere jama, iya naseng diteno ko pejama masigi, turing kamu wanre. Begitulah syaitan. Lena sedding alena ro makkeda, nasalipurini setang ero atinna. Susah lagi menerima kebenaran Allah. Ko makkoniro molelena sining tomatoa malebbi ke hadere. Aga pije naseng wala wassempajang. Engka mo wanre esso wenni, manyameng-nyameng mate sedding. Aga pije sempajang. Daripada to massempajang naseng majama te sipae, ibelle mate tauwe. Ya. Makkeda tosi ka iya. Iya ko massempajanni, diaja namubellei tauwe. Makanja'no tu. Itu. Nah, hati-hati dengan pemahaman seperti ini, Bapak yang hadir. Mega maderri runtu kasi makkuaro, ternyata ditelusuri, de metto nengka nasikola. De nengka nateppa ri sekolae, de nengka natama maroki, de gaga. Nakenna pengaruh karena kosong dari agama, makuttu lo maringkalinga. De nengka lo majjuma, de to nengka nassikola. Pekkoni carana. Justru mancaji balimi narekko ipodangngi pangajari to makkingewe. Justru mancaji bali. Na olehnya tu sining tomatoa malebbi ke hadere, idi maneng tu tapareke madeceng iyewe pammasena Puang Allah Ta'ala. Yulle tarimai korangnge, yulle yakini korangnge, maga naro bikenne termasuk idi to de to melo tarimai korangnge? Maga na bikenne bangsata kasi we pada-pada de to mi massempajang, de to mi mite masigi we aga nake. Tasukkuru maraja tapareke madecengi, termasuk itu orang-orang pilihan ketika kita ditunjuk oleh Allah sebagai orang-orang yang beriman kepadanya. Itu pilihan. Maderriki makkatakajenna mite tauwe la manaka manatau kasi namo jumai de to nalao. Idi manenna mitai. Inilah pentingnya anak-anak kita sekarang ini dari awal, dari sejak kecil, bekali dengan agama, Pak. Karena saya yakin, melihat perkembangan ini, tantangan semakin berat. Oke, Pak. Tantangan semakin berat. Anak-anak lebih banyak bergelut dengan HP kebanding dengan menerima ceramah-ceramah seperti ini. Taperhatikang moi anakta, engka mopa ga anakta ko nukka HP-na melo mukka paccarama? Degaga. Rusaknya sekarang ini. Jadi, natanai di tomatoa malai sara, ko taseddingi makkeda, "Ini tanggung jawab saya," dan itu ada peringatan dari Allah dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai lalo itu aleta, aleta jolo. Wa ahlikum, keluargata. Siapa keluarga di sini? Istrita, anakta. Tabe, de napaja paringerangi, makkukkuewe nanae we, luar biasa pengaruhnya HP. Seakan-akan anak-anak sekarang ini dipaksakan untuk pegang HP. Seakan-akan. Saya tanya-tanya guru. Engka siaseng makkukkuewe sistem belajar online. Jaji, de nalo nanae massikola, tapi okko bolana guru. Saya tanya guru, "Maga moto nanae?" Naseng, "30 anak-anak, Pak, nala upa ko engka tallima maccio." Kegero 25, nukka moi HP-na tapi lengngi nita. Iya ko de tona gaga tomatoanna dampingi, magguru tongeng mogo jenna. Esso-esso yelliang kuota, yasenni magguru nana'ta, de nagguru. Ini yang saya sampaikan ini adalah saya lihat sendiri, Bapak Ibu yang hadir, guru di sekolah, deji gaga, Pak, naseng, yasengngi makkeda magguru nanae kede ko bolana, diundang masuk belajar melalui online, tallima upa ko engka tama mengikuti agguruang, tallebbi 20 de natama. Asolangenna mangukki, Pak, ana'ta. Jadi, orang tua yang paham dengan tanggung jawabnya, saya minta maaf dengan sangat, tampiang-pi lalo ana'ta makkukue. Perhatikangi. Ya. Banyak orang tua dengan bangga membelikan HP anaknya yang mahal. Tapi apakah setiap saat kita pantau apa yang mereka lihat? Iya ko anak SD, na iya makkukue, Pak, SD mope nanae, isuroni makkatenni HP. Tuntutan belajar. Tapi ternyata, Bapak Ibu yang hadir, di sisi lain, lain minita. Yasenni makkeda magguru nanae, ai. Sekarang, karena tantangan lebih berat, orang tua harus lebih waspada menghadapi keadaan ini. Bagaimana 5 tahun yang akan datang? Bagaimana 10 tahun yang akan datang? Marepo upoko mattaksiaka. Idi makkukkuewe, wedding mopa makkedaki, insya Allah mate makanjaki, seumpamanya, anak appota matu, mate selleng moga. Etoga na mate PKI. Etoga na mate kafiri. Jadi kadang saya ini tenaga pengajar yang mengajarkan Al-Quran. Ya, ilmu tajwid. Onro akkasolangenna, Bapak Ibu yang hadir, iya naliwengngi sitengnga jangnge nae magguru, tudang makkukkuewe, mause ini. Iya naliwengngi sitengnga jangnge, mause ini magguru. Nasaba magai purai nang iye maketta. Tuli HP, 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 HP. Sehingga sudah malas belajar. Ina liweng sitengnga jangnge mause ini mega to rupanna napagau. Coba kesolangenna sini tong bikin ki hadir. Jadi masih agak mending kalau anak kita di sekolah di pesantren. Ya, pakko pesantren itu, kecceng naik bawa HP. Kalau ada yang bawa HP, setor di pembina, terutama yang dari Kalimantan, dari Papua. Ya, histori HP-na koro, Pak. Iya ko nakatenni HP-na, Pak, tama pondok e. Iya mitu bana kaccaki lettu subuh. Upoda memang ni. Na de' ji natinro. Itu. HP makkukue. Yaccangi bawa lo sikolangnge, karena kebetulan saya juga mengajar di Amparita Aliyah. Mega tu carana nana e bawa HP. Engkani taro ko kose'na. Majaji nasedding ko de' nakatenni HP. Bahkan ada yang sampai paksakan orang tuanya harus beli HP. Walaupun pendapatannya kasi naperreng napassa. Magai tuntutan anak-anak ini harus beli HP. Olehnya itu, qu anfusakum, jagai aleta, wa ahlikum, keluargata, nara, pole apinna neraka. De' tosi tu nawedding makkeda, ko makko itu pole jamanni passikola nanae. De'. Jadi kalau kita di pondok pesantren itu sudah berapa bulan ini, alhamdulillah. Nasaba erai karantina nanae. Nah, ini anak-anak kasihan ini sekarang, ciddi toni mancaji jawabang lokko tomatoa makkukuewe, tomatoa sicau makkukue. Cau ka na sas monro nae bolae. Ya. Manari toni le bali makkeda, titani tu, Bu. Maga rejji te di mampi dua mi ana'ta ko di eppa datu, tapi kirikini. Jaji, eko to lettu pesantren e, ko aja tacairi pembinae. Taccedde misalnya pembinae, icairi si. Ana eppa datu menampi idi tu. Alena millau we, pas muppanna je massikola nanae, magi nasa cauna je turi monro bolae. HP bang najama. Cauni, alena cau. Iya naseng ke patang pesantrengnge. Wedding kasi kura-kura naseng anukku. Weh, takibana pai. Jadi, yakko komo itu sikola agama anakta, insya Allah, ya, wedding engka cedde pertimbangan, engka paddissengeng lolongeng, paddissengeng agama, menghadapi tantangan 5 tahun, 10 tahun ke depan, kita tidak bisa baca, Bapak sekalian. Apakah negara kita ini menjadi baik atau bagaimana ke depan? Pengaruh ini apakah lebih besar pengaruh agama atau bagaimana? Ya, intinya di tomatoa makkukuewe betul-betul memperhatikan anak kita yang diharapkan sebagai weddingnge matu, insya Allah, nassabari nawedding itu tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba engka millau doangki, engkaki mala sana, mala kisar dan sebagainya. Alhamdulillah. Tapi ya kekhawatiran kita sampai sekarang ini, bagaimana dengan anak kita sekarang sampai seterusnya. Makkedaro anakta matu, nulle mopa ga jampangiki ko tomatoana. De toga nabali-baliki ko tomatoana. De toga nacorobeangki ko tomatoana. Kenapa? Karena sudah jauh dengan ilmu, apalagi kalau jauh dengan ilmu agama. Dena parellu makkukue, Pak, tenrisappani anak-anak madorakai mallupai tomatoanna makkukue. Tenrisappani anak-anak e napaterri-terri tomatoanna makkukuewe. Tenrisappani wija-wija iyangkae pattanro-tanroi tomatoanna makkukuewe. Lisuki, pada nawa-nawa sini teman-teman lebih ke hadire. Jangan menyangka bahwa anak itu adalah bukan tanggung jawab. Yako pitu anakta, pitu to tanggung jawabta matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Memang kalau dulu orang tua mengatakan banyak anak, banyak rezeki. Makkukue taggilingi banyak anak, banyak annennakeng. Bahkan banyak anak, banyak tanggung jawab. Lebih-lebih nanti di akhirat. Yako pitu anakta, lima massempajang, dua de nassempajang, tetap dipertanggungjawabkan dua ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi mana tu pakkampiki, seddie tomatoa napertanggungjawabkan matu wija-wijanna, imam mempertanggungjawabkan makmunnya, pemerintah mempertanggungjawabkan rakyatnya. Pemerintah yang suka bohong-bohong dan sebagainya, hati-hati nanti di akhirat. Ustadz yang suka bohongi jamaahnya, hati-hati nanti di akhirat. Semua dipertanggungjawabkan. Orang tua yang tidak mengurus anaknya, maka menjadi tanggung jawab nanti di akhirat. Makanya, jamo tamicawa-cawa, makkeda, "We, nyawa perita yanu mega anakna." Na dua mi amporo. Coba. Mengkuki pai. Memang dunia, tapi nanti di akhirat bagaimana? Semua dipertanggungjawabkan. Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sehingga seddi maneng matotu usaha, tapatamai anatta magguru sikola agama, patamai anatta makkapala Korang, insya Allah. Iya ko engka anatta cia mappesantreng, tabe de upagguruki. Iya ko engka anatta kede deja ulle mappesantrengnge, kede pakkuenae. Iya pole ko ciaki mappesantreng, monro ajana, lalo mokko bawang siulemmo. Mo lalo mo bawang siuleng. Lalo jolo koro maddala-dala siuleng, pole ko caune, paja ini, lette'no. Yang penting nak laloki. Itu? Makkeda magai? Makkeda namutu karanjeng sebbo mipake mala wae, wedding jaji degaga ise'na karanjengnge lettu, nekke insya Allah tette'i marica karanjengnge. Artinya apa pappasenna gurutta? Makkeda seleppuremui anana'e tu lalo ko sikola agamae, de nawedding dega barakka napoleang. Saya yakin. Ada teman saya ketemu 10 ka arua taung nanappa siruntu sahabatku ro, massikola pura ko sanawiyah. Alena kelebihanna macca mattakkero. Macca mattakkero. Magi nasiruntuka satu minggu yang lalu, aga jama-jama naseng mancaji imangnga. Ih. Engka naseng imangnga naseng, Pak. Ustaz, okko masigi. Karena jago mattakkero biasa naseng. Okkoni ro monro barakka'na paddissengeng sikolang sanawiyah. Bennengngi naseng de upura massikola ko sanawiyah, Ustaz. Nulle ni mancaji imang. Tapi barakkai, Pak, mutu cedde mi ko barakkai, insya Allah manfaatnya lebih banyak. Manfaatnya luar biasa. Jadi, iya ko engka anatta cia massikola agama, palalomui bawang. Mo siulemmi. Apa mega wita makkukue, Pak, cau ko anakna je. Makko naseng bateku, Pak. Okko ko naseng pesantrengnge tama. Kada iya mupatama ka ko pesantrengnge, dewa sikola. Nakka dewa sikola sangi. Iko mani pale. Caui. Te. Engka toro makkedai de ya ulle monro pesantren ko makko ye. Tuli luri-luri mi anre ya. Jadi nasa paja ka. Paja. Engka to tomatoa pole Kalimantan. Ini anakku, Ustaz. Pesantren. Terri anakna. Makkeda anakna, "Kalau pulang ki nanti Bapak, ibu juga pulang. Tidak mau ke sekolah di sini." Makkeda bapakna, "Iye, mude massikola koe lopo-lopo ajemu." Tappa paja terri monro. Kelas 2 ni aliyah, 6 ni taung, 5 taung ni monro pesantrengnge, pole Kalimantan. Iya. Engka toro naseng, ibu-ibu kasi, alena mantara anakna pole to Kalimantan, nantara anakna siddi, anak siddi-siddi. Makkeda bali bolana, "We, magi je nengka pambawa na mappesantreng maka bela, anak ciddi-ciddi, anennengnge anakmu." We, malasu lukku sas. Tania je bali bola, aga sijingnge je makkeda la magi pappesantreng mu anak ciddi-ciddi. Ago baliangngi, lebbi remmoi napanrasa-rasa ka makkukue anakku ciddewe, naiya matu napanrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dia antaranya ke pesantren, seorang ibu, bos sekalian, anaknya satu. Nantara lo pesantren ini, pas sikola, assikola kona. Lebbi remmoi naseng esso impanrasa-rasa ka. Ne impanrasa-rasa ka matu sali munrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kagum mendengarkan, bos sekalian, bahasanya orang tua ini. Sampai orang tuanya kembali, anaknya di sekolah sekarang sudah hampir 6 tahun. Iya. Jadi, idi mana tu? Iya tu biasa makarejji pakku mappesantreng anana'e. Kabellangeng mi wingerrang iya sibawa mangkoso macawe-cawe. Iya makkukkuewe, we, yawana ninga. Iya ko mupattokki matu najajiro, insya Allah ko massepe. Insya Allah saya rencana buka tahun ajaran baru yang akan datang, tapi ana tokkoro matu makkapala Korang, magguru kitta gondolo, sibawa magguru bahasa Arab, dan siap jadi muballig. Jadi eppa mi okkoro, Pak. Iye, imero yenung enae. Siapa yang termasuk di sini tenaga pengajarnya, pengajaran kitab gundul, alena Ustaz Kiai Muda Doktor Malik, insya Allah. Jadi, saya mengharap doa tamaneng. Sekarang lagi pembangunan asrama, ya, satu paket dengan masjid di Massepe, Al Hasimiyah namanya, ya, untuk Yayasan Tahfizul Quran Al Hasimiyah. Jadi, mudah-mudahan dengan doa kita semua, insya Allah, mamagi-magi Puang Allah Ta'ala napajaji niatta yewe. Anak-anak kita bukan hanya menghafal Quran, tapi belajar kitab gundul, belajar bahasa Arab, 50 mo persen nalolongeng anak iye, Pak, pelajaran iwe, insya Allah sudah bisa lanjut ke luar negeri, termasuk Kairo, Mesir, insya Allah. Kalau selama ini banyak program menghafal Quran saja, menghafal Quran. Tapi kita di sana bukan hanya menghafal Quran, tapi belajar kitab gundul, insya Allah. Inilah harapan kami, bukan hanya mengharap bantuan doa, siapa tahu engka dalle-dalle talebbi-lebbi aga. Iya. Amo semmeng wala to. Iya. Biasa tanana tu upodakki, ta 251 metere. Alhamdulillah, 5 bulan yang lalu tanahnya sudah selesai, 1 miliar 100 juta. Sudah selesai. Sekarang bangunan masjidnya dengan asrama tahfiz Qurannya. Bettuanna upau iwe, niga maneng misseng kalebbi-lebbi dalleta. Insya Allah, saya yakin ini semua menjadi sedekatun jariah. Saya teringat pesannya Syekh Ali Jabir, siapa yang ingin anaknya dijadikan saleh-salehah, siapa yang ingin dijadikan keluarganya bahagia dunia akhirat, siapa yang ingin dimudahkan rezekinya oleh Allah, bahkan dijauhkan dari berbagai macam bala, urus Al-Quran. Artinya apa? Termasuk bagiannya adalah asramanya, Qurannya, dan seluruh yang terkait dengan penghafal Al-Quran, insya Allah. Olehnya itu, sekali lagi, saya sengaja menyampaikan di akhir ini, niga maneng misseng engka dalle-dalle, taringi Puang Allah Ta'ala, meloki pancaji sedekatun jariah, kami menunggu dan sangat mengharap di Massepe, dekat jembatan kedua, pas yolona bolaku, insya Allah. Demikian, taddampengeng narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.